Ani tini birthday baba. Wish khaisdi ko. Happy birthday. Ka phunuk lai ana hala. Ma, nang da akari malang tuma. Pa. Agi ningke jat malai jata. Lama sajakma, side sajakma se aunty rok se hongjak se, last level. So, hi everyone and welcome back to my another new vlog. Lamsogo haini hai ani tei kaisa kwtal vlog o. Tini ni vlog hwnkhe direct ulai Bwkrabari. Bwkrabari pha omo ani nok ya, mami soni nok, chini nokhla kaisa je nok tongmani. Hwnkhe ba oro hwnkhe background naithogo hwnkhe ba omo background bai hwnkhe bwrwi he bas ma hango hwnkhe ba oro welcome khaijak phaimani. And today is, tini 2 tarik August and guess what? Today is my birthday. Tini ani jonmo din, hwnkhe haphano bosor bwswk rok hinwi ta swngdi. Bwrwi chwla rala haphano bwrwi rokno bosor bo ta swngdi. Buino nini account o bwswk rang tong hinwi ta swngdi, nini beton bwswk tong hinwi ta swngdi bo, omo kaisa niyom se. Hwnkhe tini tabuk chwng, tini chwng hapha kunu birthday ni mungsa plan rok kwrwi. Hai emni abo hor 12ta wng laha, pathor ano wish khai laha hor 12ta o no, and bai ano wish khai laha. Tini aibai hinkhe je ani parents rok tabuk hwnkhe dol rok pokjak bai laha, ani birthday rok hi. Chwng bo ako jotono no muitu ma rwmaya bwle, hwnkhe ani dol close dol rok se ani birthday tini pokjak laha. Barsa yalwk ani birthday pokjak, borok every year wish khainai se. Year eliu kwthang tong hwnkhe bo ano wish khai hokha mo, bo every year ani birthday bo wish khai khai hogo, hwnkhe tabuk khe to kwrwi kha khai manliya. And tabuk ang twmani jugaljak hwnmale chwng tabuk Omorpur o thanglainai, Omorpur phaijak ba, hwnkhe mane bazar o thanglainai ta. Omorpur bazar o thanglainai, mama noni wakhung, omo age waisa rangchak, January o rwtang nalaimani, chwrai bahai lip lip toi thang bwle, hwnkhe tabuk hwnkhe khunju se khrap sa wng pailaha, hwnkhe ba bono change khailainai tabuk, hwnkhe teisa kotor kungno nasinai ta. And plus, kunu ani birthday ni cake namani do, mama no bo cake thokjagwi, and plus ang bo thokjagwi hwnkhe ba, hwnkhe bono cake rok bo kisa chikon sa khe toi phainai, and plus manwi rok kisa tuk tak rok nagra nang hwnwi uansukmani bo hai ta. Naithok bai do. Phuska ma chaini ha onek din pore. Mama no sikla chai tong. Mama no? Ang video khai tong sani ulai naidi tang tong langkha phunuk lai ana hala. Boni nai kuwai ni tala nini nai kuwai nai omo vlog nai le ha khe haliya nwng le bujak phainai nini loge ang sa bujak nai. Tani tani phunuk ma phunuk la nwng nuk nwng nukjak la khe bujak nai ha ko chwng ma. Ang tei oro kuwai masa phaiya kha nai hani nai ni oro. Hukhak pai. O hui rok khe nai be bujai ulai lai nai de soina. Wngha wngha wngha. Hinjdi hinjdi nogo kharlai sini. Hinde. Hai kisa. Nazar hati durgatna gati wng paila ha ko. Hing sidi dodi soino. Hai le. Tini omo sok phaimani ta, tak chwng phaiphuru toi phaimani. Ang khe belai no, ang le omo kotor bai sok phaio hinkhe ba, omo hinkhe scrub kaisa wngnai, omo serum hinkhe belai no, serum hinkhe belai no oro wngnai hinwi uansuk tei mani ta, o se hwlwi bubui le, hinkhe tani serum no chikon sa le aswk hwlwi la, order khaiphuru chikon no se khaima ba hi, uansuk tongmani, bo se mama noni manwi sok phaiya hin tongmani. Hinkhe ba boi hai no ba o fruits rok sinijaknai, animals, hinkhe vehicles, vegetables, omo hai ABC. Sinijaknai ba boi hai khe kotor khe sok phainai na, hinwi uansuk tongmani. Hinkhe ba tani tini rw phaiya, out for delivery lengjak hinsi jolai tetai tonglaha. Bo se tak khulok naimila tani hwlwi bo omo nai hangbai langmani hai cute cute khe. Omo hinkhe A for apple, B for ball rokni ta. Mama no no animals rok sini rwnai hi. Le, naile halangmani. Hai langkha cute nungla pa ang pori muchung phisibo. Naikhe tei hangbai langmani. Sinijaknai omo khe fruits. Wah! Hangra kha. Vehicles. Baga table. Hwnkhe baga te. Nini do le le. Phaikha matro naidi. O naitorok bahai thwng hi. Wngkha ang phaila wngkha. Tobo de ma tabuk ya. Ulo por lai tabuk nwng thwngra than nai bai. Go. Thwngwi je tabuk. Ulo por lai nai lekha than de. Tabuk ya nwng thwngani bagwi ya mama pore jak nai si. Tomato. Tomato hinsi rojak bwle ma tomato hi. Je borok kotor abo se kar tong ha. Ba ma usuk mankha ba ma. Aswk kotor kainwi. Wngkha khe tongwi torok lama. Oh. Phaiya. Bo bai de tei malaina. Hei. Kwtwi sa si lupa khe phaijak bole. Bukuk sa khe khe mwnwi te. Bo de tisa. Ma, nwng de akari malang tuma. Pa. Sok phaijak jalo ho. Pa. A kotorma sima ha. Pathor nai phegra dai bo a mamani pho. Kwbwi se bos tisai malo. Pathor phai pho. Pa muru kurok tisai aliya. Ko ko nai gira nung ko. A kotorma nai ba. Nai phegra di bulu. Dala mwnwi mani nai. Pahaliya ka. Aswk bai se borok kotor pa tok rok rok. Ukulok swnam janai kwrwi le ma kwlai phainai se. Kubi tak nai nai jak le swnam janai se kwrwi. Ko a kotor mala hama. Nwng de tisala. Bo tisa. Tisai malo. Ani tini birthday baba. 2 tarik. Wish khaisi ko. Happy birthday. Tini gift ma rwnai ano. Birthday ni gift. Gift sa si sa phai si na nai ko. Yana hal baba. Tak baja thangnani ani birthday ni baba ano gift rwnai, gift kotorma kotorma rwnai khaisi de. Ani birthday ni. Wngkha bwswk ma lang bo. Wngkha naigra. Thut. Ang isa ma ya. Tama a mango. Kali babu. Sabragra. I didn't know that today we have to go market, so I didn't bring any dresses. I mean, baire thangjanai hwnkhe ba, I have to attack my mother-in-law's dress. कहाँ है, किधर है, कौन सा वाला पहन के जाऊंगी मैं? Naigra na, guys. Omo twi ale mwchangjak tongma se, baba bo mwchangjak, ama mwchangjak, bo se pathor bai le hathor thai se hongjak se. Pathor di bo. Yang bo wanjwi hai se nang se hwnkhe. Set. বাহ, কি ভালো আছেন নি? কেমন আছো মামুনি? Nwng dress khaisi bulo, are ha. Mama no se thujak, bwsai se thujak. Wngkha bahai ma tong lai le ho, 4:30 khe thang lai mani se, 6ta se kaphi nai le. Today I am going to loot every money of my in-laws. Just kidding, guys. Whatever I'm going to buy, I'll buy with my own. नहीं जाएगा क्या बाजार में, माँ? Thangnai. Tirutho. Bacha si tudi. Auto phaila hamle ma. Hai chung. O scooty no scooty ma kai de hanam le. Scooty bai sane papa nang angke scooty bai. Nai bai susu hingke ble na bike bai. Change chang pila ha. I thought chang gari bai thangnai him, but change again. Change ya. Chang chang ama ko masjok. I didn't know. And so we will go by scooty and mom and dad will go by bike. चलो चलते हैं माँ। Ready wng bai jak pura ready wng rw bai si thui rw. Wng le. Omo thui bachai tabuk kha hai ang tongo bazar o tei ba pirwi de tongnai ta. Chuchu no kosto rw di do ma. Sano kosto rw nai ba. Baba no. To da ko. Wng le phai bai kha. Ano se kosto rw na. Thik hai phir. Direct phuchka chamani laima phai lang kha yang. Oro bwskango to kwrwi hinkhe ba. Oro jaga dat o Chondi mondir oro bwskango. Oro masa ya dwgla ha. Tamo chagra no. Kono ice cream cha rwjak ya. Ngodol baba. Abo khe bwkhri gwnang no nalaisna kaithajak. Age ni khe jat mwlwi jak ta. Kotor nalaisna. Pathor boni Omorpur ni khe se Omorpur bazar nukya dwgla ha pho he. Tini berai sinai phang khe bo ule bono berai rai tong rok mani. Yang ang bo nukya ang le ma berai pha se sini lang ya. Bank. Age pha yang na ble ba bulang ba yang hai. Hai biang sing khama. Hai de. Ang sa si song yo. Ha? Yang sa thang phina. Yang tang tong nai bo ko. Pathor ba berai si kona ke berai tong. One eternity later. Sobai lekha nogo. Mungsa naiya. Thangma bole samung kwbangma tongwi thangni wngma, thangni wnglaima hai. Hapha main ba mama noni wakhoni bagwi thangma se le nai tabuk hwnkhe khunju bai hachal wng hwnwi bole. Kotor khe. And le mama noni bagwi omo ang naituk tongmani bwtano thwng thwngma nukjajao kle ta. Hwnkhe ba thwng chungjakmani Maharani naitukmani maya naitukmani singya kang khe naituk swngjaya kaisa dogan swng hwnkhe kwrwi aro. Bo se ta oro Amarpur berai lai phano nukla ha hwnkhe ba nala ha. And omo hwnkhe to khithaio tong rwjaknai oro hwnkhe hand wash khithaini bagwi no omo bo. Thang thangwi o alka wngkha bai pukri o thang thang suiba selewi hinkhe aro bisingo no ronai le thwngwi haliya to chasa se mo maya sarang langma se hai kisa phasi rong rwliyo ta wa wa bupha bai khe bujagwi kalai akoi ma pai. Omo cake bo paijak tongo do cake mama no nono o piece piece khaijakno charwi paijak khe mane aro busu bai chalai le hata hinkhe ang khe bwlani joni cake kotor no cake kotor bolte like omo ta 500 gram. Bono naphio butterscotch flavor, my favorite. Hinkhe bono hinkhe yak pailaiya ni mama no tongo hinkhe ba cake no to yago se ma twi hinkhe roi kablo hai ama toro borok khe phaiya ko hathi rok khailai tongkho. And today hinkhe mui wngnai miya phuru chwng actually miya phuru se phaibo do miya phuru phaimani miya phuru mui kothok bo ha to ha chai paiha borok rok no ang mungsa vlog khailai miya phuru tini hinkhe desi tok chalaini hi. Plan wnglaijak hinkhe tak borok hathi rok khai akoi phailainai ta hinkhe aro jaga se cake rok akok rok hinkhe. Are tei kaisa tongmai sa. O, lai swngjak se wngnani hai ani. Amani kurti no swngjak ta. Hwnkhe wanjwi hai main le design rok, color rok si wanjwi ni hai wngra. Hwnkhe ba omono simi cake dogano bachai tongma si. Ukulogo chwla se chwla wanjwi ta haphano. Chwrai kho ta, chwrai kho bolte sikla rok wngnai amo se. Lama sajakma, side sajakma se aunty rok se hwnjak si, o last level pathor mwkhang naima se, pathor mwnwi raliya mwnwi sru sru khe oro mwnwi mujak tong tei ta. Lai swngjak sini se, ang bahai jeans suit rok mala kanwi tongmali, actually ang dress se tobo jaya. Mungsa plan rok kwrwi hinkhe ba chwng bazar o thangnai berainai rok hi, hinkhe ba hai mang se, phai bwrwng se hai mang se wng se. So yeah, tak mui rok horni bagwi mui prepare rok khaigra, mui bolte mui to sok phaiya kho, mal mosla rok hulgra no. Mui borok toma sungkha hwnmale phatok omo. Mon phatok twi phaimani hukni hai wng tongya de. Chwng nokhla kaijakno tabok berma bwtwi banta bai khe. Kangro thainwi se ma sibo si bwchlwi gwnang jat kwrwi bwchlwi gwnang bolte komo chakra. Babono kangro de twi phaitini. And I'll show you. Yang khe baba torok sok pai bai he. Tok bahan 1 kg 200, 1 kg 200 gram rok de kanai baba. 200, 100. 100 gram. Waisa yak bai sapei. Molai wi thung yathai yuthai yathai rok amo sok la ha. Sapei wi tabok boksa dra. Tini ba hor masa mai masa wani 12ta baji lai nai ha ka. Pathor khe khwna dai di basa ba bata boni school thangan bata yang Amarpur ni se thang sina hinkhe ba. Amano chwng yak pailai ya cake twi twi phai si twi homa si twi ma o hi sai si. Khasi si toi phai bo bike o hinkhe ba. Bahai rok wng paijak kha ta. Ang pathor tini ha hudda hai moso khai chabai ma tei ya khe chai tongmo chai tongmo se kwcharo khini thang hinkhe ba. Khibai phaimale bokjak pai ha. Cake phunuk bai gwdan. Omo ani birthday ni cake cutting rwya do. Hapha ile main le 100% no 40% le ani birthday ni bagwi hina mani si. Phunuk bai gwdan guys. Hai pe hanai le alada. Yang digini thang pai hako. Hai bike o khasi si pakok jas phai te khola. Baba ni bike o sing khe ba. This is butterscotch flavor. Mungsa birthday cake rok raya tang ba hi mungsa su sui raliya. Ki likbo hi swngo hinkhe ba. Ki nam dibo? Karor birthday na emne khaitam. Sai tei pele. Norok Bangla rok maya na. Ano rok swng lai di. Chanai ma? E taron de, taron de. Chakur dao. Amake chakur do tor rodi ko. Nwng hake hake khayo na, hingke yang phaidi dodi ralai bani. Ani birthday se, rwchap di, happy birthday rwchap di. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ama, hingke ko. Happy birthday, ama. Thank you. Ama no wish khaibai di, hinsa de. Ama wish khaibai di. Channel no subscribe khai di. Subscribe khai di. Tabok khe ralai sinai do. Nwng rana, ang roi la rwnai kuma. Kwnwi khe se roi ba mara ble cake no ba. Busu kok kwbang nai di. Wow. Ang bati naigra dama. Swnamjak kwdwng khe hai se rak thok. So, tini ni vlog aswk nang sinai, tabok hor bo wng tongla ha. Hor wngma bade hor se thuk tongla ha. Hwnkhe omoni vlog oro kheno bathak lai sinai nirok. Sorry, sanai tongmani bagwi hambai. Kwtal ani tong hakhe ba please subscribe khlai bai di and share khlai di and comment khlai di, comment rok kwrwi nirok no ani comment rok kwrwi rok khe ang lachibo comment rok phano rwbai di. So see you guys in the next vlog. Good night.